মাতিব? হা? পইচা উঠাই দিছে নেকি আপোনালোকে? এই, বালি দে। এই, পইচা লয় নেকি এইটো? কিমানমান পইচা দিছে তহঁতৰ ইয়াত মাটি লোৱাটো? সোনকালে মাত, সোনকালে মাত। Emethang ta Karbi hian chelanglelo non sam ke de. Ladak pale along kaprek dile. অ দাদা, আপুনি নামক, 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 নামক। এই, তহঁতৰ এইটো অ, বন্ধ কৰ, বন্ধ কৰ। ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? হা? আমাৰ হাজিৰাত। কেলা, আমাৰতো খেদাব বিচাৰিছে, কেলা, ভাবি লচোন। এইটো হয়, এইটো কি কৰিম না? কেলা, এতিয়া আমি কিবা খিলঞ্জীয়া কেইটা অৱস্থা চাচোন। Non chingki chethan ponbomlo. Paklang ponpo, komat tong. Ton, bidi langno, yen ne. অৱস্থা চাচোন। Alangtum chingki ponbompo. আমি ভাবিছে যে ইয়াত eviction হ'ব, কি হ'ব, এইটো ইয়াত যাব লাগে। কি হ'ল লাগে, তোমাৰ সেই মতে হ'ল লাগে। Ola talo, ola tuma khai lo. Lake la Sem Bey pu atum lo ma la? Ola lo, Sem Bey pu ahem lo ba. Sem Bey, hala apu ke Langtuk Bey pu hedi. Bey kali lo latum ke, Bongo Bhumi lo latum ke. Volongkom Aji along pen la irrigation along pen hadak eviction po pu ma hadak pen nangkekat atum lo, ladak non hem chikimbomlo. Alongle kepekvek lake Sem Bey pu, apo amen ke Langtuk Bey pu apo amen ke. Labangso video nang share tha, Volongkom Aji so lapen laso Bey sangho along pachilek tha laso video. Jongsi nangli, jongsi nang dak media chuli pas nangpu nangli jongsi nangchipri thekthe pulote nelitum si vang si nangpilakpo. Non pen nangthanlo. Nangchipri lo, pulote nang kardom do nang hanta. Ning kangli ko-an ne chithi reng reng kachesong. Kachesong long ma kam lo ma. Ke la bal se ne ni kang lo ne. Abi hem namang da. Dak kokong ka la. Ivi kejoi le kebu kali ke. Jo, an ahem kethe jo langtha. Parni si hala Imanus Phangcho alangli kithi ta akejoi le pini le acham apran kedam kali ke. Border along pudamon, Uribel Timung. Ko-an ne border along ta kechitang dolo. Ta sonak thaksi methang Karbi atum jo. Longle pek thubomlo. Irrigation along pen nangkebe, nangkekat atum, Volongkom Aji along pen la irrigation alongle along pen nangkekat la eviction po pu kaphere amat adak pen nangkekat rengtilo. Ke ladak si la Karbi atum abangke longle peklo, hem pachikimlo, lahai alom si. আচ্ছা, বাইদেউ, আপোনালোকে ক'ৰ হয় এইটো? ক'ৰ হয়? আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? হা? ইয়াৰ ঘৰ মানে নতুন ঘৰ বনাই আছে, ক'ৰ পৰা মানে? ক'ৰ পৰা আহিছে? ক'ৰ পৰা আহিছে? ক'ৰ পৰা আহিছে? নাই, ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? আহাটো ক'ৰ পৰা আহিছে? মাথাউৰি। তাত ইভিকশ্যন চলিব বুলিতো গম পাইছে, হয় নে নহয়? আৰু কাৰ্বি আংলং বেলেগৰ মাটিত এতিয়াতো ল'ব নাপায় বুলিতো গম পাইছে। নহয়, আমি বেলেগৰ মাটিত থকা নাই। আমি ইয়াতহে আহিছোঁ এতিয়া। নহয়, ভাড়া হ'লেতো আমিতো ইভিকশ্যন কৰিব সদায়, একজন মানুহ মৰিছে, এইটো দেখি পোৱা নাই না আপুনি? এইটো কাৰণে আমিতো ইয়াৰ পৰা যি হয়, আমি মিয়া হওক না বেংগলী হওক, আমিতো ইটো নাচাই। ইলিগেল হ'লে ইলিগেল। এইটো কাৰণে আপোনালোকে মাথাউৰিৰ লগত থকাটো ইলিগেল হয় নে নহয়? নহয়, নহয়, আমি এতিয়া মথাউৰিৰ পৰাতো আপোনালোকক একো হেৰি দিয়া নাই যে আঁতৰি নাযাওঁ বুলি, কিবাও আমি অবজেকশ্যন দিয়া নাই। আমি তাৰ পৰা আঁতৰি পিনি এতিয়া ইয়াততো কাৰ্বি মাটি হয়, এইটো গম পায় নে নাপায় আপুনি? হয়, গম পাওঁ। গম পায় নে নাপায়? পাওঁ। নহ'লে? আমি ভাড়া চিষ্টেমত নহয়, ভাড়া থাকিলেতো ঘৰটো বনাই আছে না এতিয়া। আমিতো ইয়াৰ পৰা বাচ্চা তাত ইৰিগেশ্যনৰ মাটিটো পৰাটো খেদাব বিচাৰিছে, হয় নে নহয়? আমিতো আপোনালোকে যাব এইটো কোৱা নাই। আইন মতে সেই যি কাম কৰিছো, যি কাম হ'ল চুৰি। অ, আমিতো আইন মতে তাতে একো কৰা নাই। মানে ইয়াততো কি কাম মানে? ভাড়াহে ল'বলৈ আহিছো। নহয়, ভাড়া ল'লেওতো কি কাৰণে ইয়াত থাকিব লাগিব? আইন মতে একো ক'তো আমি ইভিকশ্যন কৰি, নহয়, আমাৰ ইভিকশ্যন কৰিব চব কাৰণে দি আছে। কিন্তু আপোনাৰ কি কাৰণে ইয়াত আপোনাৰ থাকিব লাগে? এভিকশ্যন কৰিলে মানুহবিলাক যাব ক'ত? যাব নাজানে, আমাৰতো নাজানে দেই বাইদেউ। কিন্তু আমাৰ নিজৰ, নহয়, নহয়, নহয়। ইয়াত কাৰ্বি মাটি হয়, এইটো গম নাপায় নে নাপায় এইটো? এইটো কাৰ্বি মাটি হয়, পায়, গম নাপায় নে নাপায়? কাৰ্বি আংলং ক'ত থাকিব আপোনালোকে Hala malik pen chepong tu nang, latum ke pini ni. Nang ni ori puno nang teman. Penang an alongle. Lason athaksi hadak irrigation pen nangkebe. Eviction pu pu kaphere pen nangkekat atum dopiklo. Along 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 pamo neli ta hala ekta live kedam dolo. Hala dak ta netum hadak ta kelang amlo, hadak ta lason athaklo, hadak ta be sangho si kepek tho. Ako non ladak sitame same be pu, ladak abangke amen abang chinilo, tame hadak abang amen abang chininedetlo. Tame ahem adim aklong netum humri dam aphansi non bor-ipo. Ko-an ne kachesong, choche junje kachesong. Ko-an pen ne kachesong pen kopisi ale kedolang, non angko ephrang evang ta nonsi lason lasonsi pekthu bomlang pulote kosonsi itum a-Karbi atum kosonsi adim aklong dolang. Kiplung-i kali, adim pekthu bom pute, same be pu. Non juntu laso alongle amalik apene ke apo amen abang Langtuk Bey pu. Laso amonit atum longle the-o tho, longle the-o pu ma laso alongle kethe pen ma la ta latum cheparokar ke chokche mati. Kali ma kalang di. Ne long patta do, ne longle do, ne ning hangling si klemji pu ma hadak pen akat atum aphan longle pek aret, adim aklong pek aret pu lake chokche dei ke. Along Kamaji bazar pen asap sunang pachot lahelo. Along la adung het la Sajir Dhaba adung si dolo, la dhaba line along si dolo laso alongle abangke. Chek thok dak si biplenglo. Karjulong ateng pute lease si kipi pu, lease 100 years, 100 years pute mayo ko chilabi, komat iru reng saplo 100 years ke la kachetok ne aron kedo, 100 years. 100 bosor. 100 bosor ke neli ta thiloji, nangli ta thiloji, mayo ko chilabi, the the ke nongle. Issue ta chichinine, issue osomar ta chichinine labi. Mo laso din akai an abangke. Lasi lease le pi pusitame ningkan hini kethom pen nangpar chetok nangne. Lapen lake renewal kuri thu bom non, lapen dam thu bom non. Lease le pi pusitame. Non abangke abisi bang apar abipar si lease ta pijetlo. Ning dukpiklo. Karjulong lapen ketheklong pen ta yo. Ekdom. Emekri jangringlo neli thuke. Ho ladak ko-an ne si ale kedolang ma pulote lasonsi nangpekpi bom nang pute ko-an si ale kedolang. Non nelitum vang pen chingki hala abe sangho pen chetong nang aphansi bor-ipo. Un-an ke he. Kepapipedetji lapen ahem kepaprilapji aphansi un-an ta bor-ipo. 30 mane lake lapu kim lang ho latum, 30 mane latum nai nai ta vang lapu. Family an ke vang lapu, an alongle kethe lang laso adang an ke latum si kim lapu, non jo ke latum han kechutuki aphan ta latum choklem-etlo ho lake ho. Han kechutuki aphan ta latum choklem laplap lo ho. Ho ladak pen kevan achek lo lake, latum ho ladak pen kechevan achek apai mukha lo lahai abangke. Anke la juntu la Karbi sem be po, juntu la kepek, juntu kepek vek abang ta dak her po ya la ta. Pilo po ya ta. Lason amonit atum do si Karbi Anglong chingthur thekthedetlo lapen state along le reklo. Lason amonit jongsi do-olang pute state along thekthelo, ya ta along thekthelo lake. Ahok alam si klardak pen lake. Adim konat lo sar lake. Lake Volongkom Aji. Bokolia. Kechokche ke la longle kethe pu atum lo. Kalang lo. La longle kethe pu amen pensi list pi thopthop detlo. List pichit ta bang apar bipar si list pijet ke 100 years pen an ke. Kali neta bhara pi de, Inglong along le 10 bigha do. Rongmanso. La Borbil eviction lo pute di pon lapun ka. Ne bang ven ta, mo nang tumang ta. Ne bang ven ta. Amalik bang pu pulo ma? Longle malik pen pini bang pu. Oh. Longle. Ala ahin pu ba, ahin pu ba, chechak chuk tahai pu. Sonpo, chechak thip po. Tadi ba chechak phulo pulo de, ke chevang lo. Na, latur dak dak, latur pun pun ba kaprek ke chini. Ji po ile non kimi pe ile non ke kangthur pasi bor-ilo bonte. Mane, chu pen ta la lapulo dak dak ke hadi. Lam pachan Karbi Anglong lo. Dak bak ke Samson Bey. Samson Bey pu abuli abase longle kechak lo ladak abang. Dak abang ke hadi? Samson Bey pu abuli do. Ahem ke Sikarigat do. To dam le di phone chingki longlo. Ala ba le to bhara ke, le phara ke thabai kopi pulo. Osobal pachali raji, osobal kapachali amen pensi le dara, dara dak kebi. Lapusi ra, la kethalo. Ne pulo, ladak abang ke, pek dari lo. Mathori lo abang ke kiplung po ba council pen. Adet PLO pusi ladak ke pi dari lo pusi le pulo. Dak ke pekvek po pusi ra kali je. Pekvek po pulo le pulo, pulote pini abang ke media thenglo ritu dampo pu ada damon pusi di phala ke pu. La non Samson Bey abang si, di van ke media thenglo ritum dampo pusi pulo ala abang ke. Lang chalai pulo media ta hang non pusi di phala ke pulo. Lang chala pele lo, lapen ladak det ke di laso Samson Bey abang ke. O la BS Hotel lo, ladak Sikarigat along ko-an abikha lo le, ko-an bosor lo le ladak, chetok det lo ladak. Lasi neli pachadi Samson Bey akehai. Lali reng chibilo. Lali longle pu ba dak chipi dak hili. Mo lali longle do athai bede. Kobane dak ke pini ke Tuliram Ronghang pasi chok ke pi puji puji athai avelo dak ke. Lake abu kobane Samson Bey la ke pekvek boli si chokche lo dak ke. Lasi, netum ke rong isi avelo, Samson Bey peta. Ala abang ke taro ro le balek therom kucholo. Mo dak do thipu ke council. Oh, non council so bache achirap dun nai ra pek pi nai pu. La abang ke pine para pachedilo. Kali pulote netum ke la longle. Netum ke Karbi Lo Charli Asong lapen ladak song do-an chirumsi. Pini KSYC Central Committee pen arat atum vanglo, lapen netum arat abang committee aro KSA pen ta vanglo, lapen pilap pen ke Karbi Anglong Association do-an chevangrapji. Apotsi ta tereng chibilo, lon ba terek, ba terek sararo. Kali bera terek nelo pulo tate. Lari phat 2 days apor lapilo. Terek re pulo tate netum ke thang chini longle, latum pi ba ravi ravi lo ravi rakrem rakrem le tu ra phere thap jar ala ala ha le ke klem thap te. Lasi terek sararo Samson Bey. Lari dak, lari pota chot hi labasi dak, pere dari, ada chiparo ka dari. Dak ke Karbi Anglong le. Karbi Anglong lo le lake, neng chibilo. Neng kipu pese ba. Karbi Anglong along non chu pen ilitum council aphansi pakoi. Longle pi-et. Kala pini government longle punon, non PGR VGR punon pi-et pi-et. Non ha badusi ke ilitum chetheklong long emena monit emena angbong si kechokche dokok lo je. Non son son laso longle long ke nang. Mo anisi non ningkan kep ningkan ko iphi mo chelang unde charidunde pulo tongte lake kechibi dothip pu. Mo halason mo council aphan pakoi no dak pu lake. Emena angbong si kechokche klang dak. Lasi pini dak nangkehumri ke. Mane ne private longle do pu kali ne kechi kepi aphan ne bithi bi pu la ta laso ret ke avede labang si matha ne kadokave atum ta. Non ta latum ta jo bang. Ma mo pen kechi pu ke dak lok si dak samang thek pu lake. Ilitum khoi ta khoi ni laso longle aputhak ke lake. Lasi api sangho bang nok pen non dak bang nangpo chingki chethan nangpo alang tame lapu ning hangli le longle pek ta pek phru ke lake chokche lo labang. Lagale chiki chethan nang ya na, nangli ta. Ini emena Karbi monit along mati di. Non Karbi Anglong along ke hedi suluk suda mon sam ke hedi. Hini kethom ining dokoklo. Hala keche ke bitum ta, na eviction de nang bata kaphere ta dolang. Hala council atum ta, ili Karbi atum ta isi kephere, ning kephere abang lahelo je, eviction si de nang puta la ta ning kephere dolang. Mane Karbi Anglong along ke hedi, mane munthi dam thekthe alam saidelo. Chesorsar si omunak lo. Nang ke lasonsi keklem le, nang ke lapusi keklem le, nang keklem chokche. Non hala political pu abang ke le pudam nangnelo ke pudam jok tholo ke than jok tholo ke. Elong nang cherapdun puta kalilo, nang kesorsar ta lake kut, na angle koson kopi pen lake. Lasi non ili Karbi Anglong ke Karbi arat atum an kachesong chu apot ke lake. Ahok lo lake ekdom mane kadokave ta all Assam pen all India national issue damjuilo labang ke. Lasi non akan keme ahut ke chu government atum ta CM sir ke nangpudun daklo. Lake nanglitum lake hem thikup alam lo lake. Laso matter ke lake ili state government along vang akam ilo lake. Nanglitum hem isi angbong lake, nanglitum longle isi angbong, nanglitum Karbi khang mo, nanglitum ne lake akam chiklem mo che-solve mo. Te bang state government atum nangputangdetlo pulo tangte ili Karbi angbong, ili khei Karbi khei angbong council, ilitum emena angbong la-an chekroi thekthelang, la-an ta nangkipu tot ta dolang pulo tangte tik konai chingtur thekle. Dei, non son son ta ladak ading kepek tho. Komane ke government hala political opposition party atum nangkipudun tap tho. Non ke lahai chejongji akam ilo ti. Hem isi angbong pulo tangte chekroi nangpo. Aron ta lake do abino ili aron pen ta lahai ke ili Sixth Schedule puta otip nangpo, rimtip nangpo, klem nangpo, eviction nangpo, la-an avelo. Non ta ading kepek tho lahai pulo pulo lahai ke akam langji akam avelo. Lasi Karbi arat atum ta labang ke ning chepabiri, itum do-an ili Karbi khei kechesong atum an ta chesong nang, itum lapu pule la-an si itum la non la kechengji, non kecheng cheng dappo la eviction non chengbompo. Lasi non lason thakthak ke aron along kaprek la emena Karbi atum ta pekri noi labang ke isi request, osong atum an ta isi request lake pekri noi. Ako next time ning prung ta nangkhang un-elo lake. Nangkhang un-elo lake. Lasi nangning chibi non next time pen ke nangli property nangli 10 bigha, 20 bigha do pule keche bian pekri tho tangka chela bang. Hello. Nang khang dik thelo labang. Pia. Lo boli bon ma. Ningje nai lang ma. Alo alam abang ke, pen ningjelo thanlo pachinilo. Je ajahak ata puchi puchi than ya rong mar kada, mane inut banghini a-Karbi alongsi, abi alongsi kechokche dokok. Lake chokche lake. Non ason ke di lake chokche chinidak lo. Lasi komane dak nangkarchakdun abang do puta lake mo aphi alangphan ta itum ke action enpo lake. Ahok alam lo ning chekhang un-elo. Ladak kachesong ke keche ke beban plung nangji pu ha kepeklok, ihi nat kepeklok pu lahelo ma. Ho pu eviction mo dak pek thudet pu ke isi beda alam lo mati lake. Isi beda alam lo. Anke latum voter raksa doset do. Ke konat pen lake abang ke Silchar pen ta. Silchar pen, Tinsukia pen. Ke pirthe ke voter raksa ke dote lake pirthe jut akam lo lake. Jut akam lo. Lasi ne kipu dam kangtung abang lalo. Itum kachesongpo. Tame Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi choningri kangtung abang itum chardakpo. Tame nangtum law and order ahin abang rap nang. Itum chardak nang chardakpo lake, itum lok si dolo lake. Ahok, ahok. Itum nang pri pri lappo, me kai kai chokpo. Lason ke kroikre atum aphan ke itum ning dukpik anlo. Latum pen ta la malik ta lapu Ruby, Bong Ruby ta thanlo pu jo. Pini arnisi pipo. Jongsi kroikre pu itum ke lake nang pridakpo lake. Oh, pen alam lo lasi. Dak a-condition abang ke itum ta chinilo je, laso condition along abang ke hodai mat puver titik je keche ke bitum monit atum council along tame dak abang ke hala base anghu si kechokchelo council aphan abang jok mono. Tame dak abang choningri kangtung council aphan ke. Council atum abang nangrap dun nang law and order ahin abang nangkhang pachet pachat dun nang. Illegal settler pen ining ithi pen pachet, ining pu men dokok pachet pachatpo. Monit ningjedet titik. Kelet ta dokok ti. Lasi labangso kelet along tame Karbi Anglong arat ta nangdiyapo pulo. Ove kimi side po alam ta letdet titik po ningje nangkok ti lasi. Kopi pusi ningjeverlo. Arat amipi binai pu alam abang ke ladak emethang angbong chepakeng aphan. Konane politics aphan jok oi, komane jok oi pu nelitum nangpupe. E amuka atum hangkar side do ke lake ini hanchot tangka maha aphan chot pupu. Ningje nang didi. Kalang lo. Lasi ladak ke 5 lakhs a-Karbi aphan si anuttin ta itum kachesong chepadulo, itum ta cheparo kakelo ang chiru nangnelo si kosonsi kepachun monji ma lalo. Lasi abang ke ne abang ke angton Karbi Anglong arat do-an patame anuttin ta bangphutin ta daito dolo. Lasi laso daito lo nangtum abang mane utilize meka nangpo je inut atin ta nelitum dele keklem nangji ba lason nelitum dele keklem nangji kalo anuttin abangphutin ta labangso arpu kedo lo. Lasi Karbi Anglong, entire Karbi Anglong arat aphan ta neli ahin pen ke lasi ke-appeal kangtung lo je. Lason illegal settler dolang adim along patame chethan nang nangtum un-an keklem lapen rong asar atum ta chelangdun pakat tha. Lake rong asar alongsi do, nelitum abang men un-epo. Kaike ma kachesong lok, kachesong lok ihi ta loma ihi loma pachetang thi un-edetlo. Lasi song do-an aphan ta choningrilo. Je nanglitum dukluklele la song pu kapot angdelo apot itum kachesong nelitum apot apot chesong nangpo. Lalo. Report ma pulote ili Karbi pen, Karbi akhei pen rekjam amohor kalima kalang ma neli lam jumjum neli kaningje kali. Yo lake Karbi lo ma mate bang.